Is mis Gearóid Kavanagh, Gearóid Kavanagh, agus is mis Greg I ras na rún. Gaman scéal. Ja. Hai, mach cos is breise geis leis an ledín bheag se. So ha Greg lad jahar le Michelle, ha sé gobar mar Rodi, agus bhín sé gcónaí I plaicíocht le daine agus ag lárug aon áit ghuiil an crack. Dí agríomh? Hello. Sin am gona for an culog. Gaman scéal fo sin. Den dearú there. Dúirlumm gur an sábhís. Thomas Bailíoch, chus go dtí scoil I an daingan, agus is braillim sa siúlóidir an tráig, is braillim bheith t-aisteoireacht, is ha a chónaí níos gadibh agus an daingan. Tá leis go me. Tuair an teir go dumsa. Haha. Ó agus Greg, ní éith tú bheith gur mar sochad clás na hartaite. Ha? An chológ? Ní lisa gom catá geiste gut. Cúpla drámaí dhéanamh chus go dtí Edinburgh Fringe is ham like scríomh me drámaí hain Howla Dúndan chus dhéanamh Vault Festival in Nidrig so ham so shield, you know. Could eile drámaíocht a scríomh agus snáin Gary dhéanamh agus rudí hain dhéanamh agus post nó gom a ras na mún. So ha sé rud difriúil has scráide me mar ha sé gléir a scail has a crack mór agus ha gach duine anna yes so sprálam sé sin.